mewn miliwn. Helo blant, helo ffrindiau. Dach chi'n eistedd yn cyffyrddus? Dwi'n credu bod hi'n amser am stori. Un diwrnod, fe gafodd y llywodraeth freuddwyd. Ddyn freuddwyd enfawr ac yn llawn gobeth. Y freuddwyd oedd cael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Be di na Bedwyr? O'n i'm yn gwybod bod miliwn o bobl yn byw yng Nghymru. Mae'n mynd i fod yn sialens anodd. Lot anoddach na cael arianrhod allan o'r pyramid scheme yna. Ond dyn ni ddim yn siarad am hynny heddiw. Maen nhw eisiau rhoi etifeddiaeth haeddiannol i'r iaith. Fi'n gwybod 11 nati eiriau mawr, ond beth am y bobl sy'n methu siarad Cymraeg? Dych chi wedi ystyried nhw? Arianrhod, paid o fod yn gymaint o snob. Ond dyna'r her. Sut mae dal eu sylw nhw? Na, Bedwyr. Mae amseroedd wedi newid, ti'n methu dweud pethau fel yna. Dych chi'n credu allwn ni gyrraedd y targed, ffrindiau? Be? 11. Ti'n dweud bod e'n darged haniaethol a realistig? Paid â bod mor negyddol. Fysa'r llywodraeth byth yn bod yn afrealistig. Dych chi'n credu bod ni am gyrraedd miliwn o siaradwyr? Dewch gyda fi i weld be mae gweddill plant Cymru yn ei feddwl. Do you know that the Welsh Government are trying to get 1 million Welsh speakers by 2050? Yeah. You do? No. No. I hope they succeed. I'm not aware. No, do you hear about that? No, we're not aware of that. No. I am now. O, sgynna i'm syniad. O'n i ddim yn gwybod hwnna. I'm not aware of that. No, wasn't aware of that. Fi yn. No. Do you think that the Welsh Government spend too much money on the Welsh language? No. My grandchildren are bilingual. No, it should be preserved. Probably, yes. I think it should be celebrated. It's a dying language, isn't it? Mae'n rhaid i cadw fi iaith yn fyw, fatha. I think it's an important thing. They don't spend enough. No. No. Difference of opinion. No. I've always felt rather marginalised by the fact that I can't speak Welsh. I've got one mate at uni who's fluent in Welsh and it looks quite useful. I've experienced people who speak Welsh and I can't. They've been a bit rude to me. Gemau rhyngwladol, Cymru ar ei orau. Yeah. Cymysglyd oedd yr ymateb. Dim pawb oedd wedi clywed am darged y llywodraeth, heb sôn am ddarllen y ddogfen 82 tudalen wedi coeddi am y peth. Rhaid i fi feddwl sut allai helpu. Fi fel arfer yn rhedeg i ffwrdd o bobl a chyfrifoldebau, ond weithiau, wrth i mi loncian y man fy mebyd, mae'r syniadau gorau yn dod i'r meddwl. Fe oedd batro 3 plentyn o ysgol Gymraeg am siarad Saesneg, ond sa'n creu bod yn strategaeth hir dymor. Fi wedi penderfynu helpu'r llywodraeth, so allan ni 3 peth mwy felfennol mewn bywyd yn y Gymraeg, sef cwffio, caru, a'r esfeisiad canu, bod ni'n cyrraedd targed 1 miliwn mewn dim o bryd. Reit te, fi goffi gwffio am y Gymraeg. Ac yna megis Seren Wyb, diflannes i'r gorllewin i gwrdd â Brett Johns. Boes yn ei bol allan o gwffio. Mae'n falch iawn i'w reiddiau yn Abertawe a'i Gymreictod a wedi bod yn ymladd yn broffesiynol dros y byd. Ac fel llwyddiannau dyn pêl-droed, trydydd tîm gorau Cymru, mae berthynas gyda'r Gymraeg wedi bod yn un cymysglyd. Fucking hell. A chyn iddo fe gael gormod o gyfle i show yn off, ond i'n awyddus i'w ddallu gyda'n ffitrwydd naturiol. Credu oedd e'n really unimpressed. Be yw'r damage mwyaf ti erioed i wneud rhywun? Ironically, your ribs. Ac oedd e'n really mwynhau brifo fi. So nes i ganolbwyntio arni fi hun edrych mor galed a phosib. Wedi'r cwbl, dwi'n eisiau cael fy nhaflu allan o'r Soul Crew. Oedd y Gymraeg yn beth naturiol i ti pam ti'n blentyn? Oedd ti'n siarad y Gymraeg adre? Na, i fod yn honest, oedd mam fi yn siarad Saesneg, oedd hi ddim yn siarad Gymraeg, ond oedd hi wedi rhoi fi a brawd fi mewn i ysgol Gymraeg. O'n i'n yr unig siaradwyr Gymraeg yn y teulu. Pryd o'n i'n mas wedyn gyda ffrindiau fi sydd yn siarad Gymraeg, o'n i dal ddim yn really siarad lot o fe, ti'n gwybod. Yn edrych nôl nawr, hoffwn i siarad fwy o Gymraeg. Wrth gwrs, ond na, pryd o'n i'n ifanc, o'n i ddim yn siarad lot o fe. Wedyn, mas o unman, ges i ysfa really odd i ddod i nabod Scrwt mewn well. Beth mae'n rhoi'r hyder i ti algydio yn y Gymraeg? Siarad gyda ffrindiau fi. Neu'n siŵr bod fi'n hyderus iawn yn siarad gyda ffrindiau fi. Peidiwch yn bod yn fath o embarrassed i siarad i'r iaith. Dyna beth fi'n dweud. Mae llywodraeth di creu
targed o miliwn o siaradwyr erbyn 2050, wyt ti'n credu bod ni'n cwffio digon am y Gymraeg? O ran yn y de, a'n wedig yn Abertawe, ys dim lot o hyder i siarad Gymraeg, a fi'n meddwl bod mae pawb, pryd oedd un ysgol, mae oedd yn yr un peth, mae ddim yn cool iawn i siarad Gymraeg, a o'n i ddim wedi siarad gair o Gymraeg am 2 blynedd, a wedyn, a ni ffili cofio gair o Gymraeg, a oedd e wedi ro ofn i fi. So nawr pryd fi gyda unrhyw siawns i siarad Cymraeg, fi'n syth amdano fe, a fi gyda'r hyder nawr i siarad Cymraeg. A mae fe yn bwysig i cael yr hyder fyna. Un o'r pethau gweithaf yn Gymru yw bod ni'n plismona iaith pobl. Mae'n dweud pobl fel John Hart yn ei chalu. Be ti'n meddwl am blismon iaith? Right, so be fi'n actually meddwl yma? Fe fi'n dweud yn gynnar, mae rhywun yn trial cael y hyder i siarad yr iaith, a wedyn mae pobl Cymru yn jumpo ar wedyn yn dweud bod y iaith ddim digon da. So, mae'r hyder yna, ond mae pobl yn barod iawn i... No way o'n i'n mynd i off yn y frawddeg yna. Ti wedi cael shit o gwbl amdano am iaith ti? Cwpl o blynyddoedd yn ôl, pryd fi'n dechrau dod o'r iaith nhw, a falle bod un o ddau person yn dweud, ond mae ddim yn cryf iawn, ond un nhw. Ond, na, fe mi'n dweud, nawr mae'n mynd yn fwy hyder, so i'r pobl yna, dyna beth fi eisiau gwneud i nhw hefyd, ond, mae'n mynd yn weid. Mae'n sbon? Mae'n sbon, ie? Ie, ar ôl y chwerthyniad plentynedd yna, oedd angen i braibu'r golygydd i wneud fi edrych yn fwy cool. Ie, gwerth bob cyn o, really. Sut ti'n credu allan ni roi hyder i bobl i siarad Cymraeg? Fi gyda'r experience o colli'r Gymraeg yma, a oedd rhaid fi brwydr i cael e'n ôl, a nawr fi wedi cael e'n ôl, fi eisiau pawb arall i gweld hyn, a gweld bod e'n bwysig iawn siarad yr iaith, ond dyna beth fi eisiau gwneud. Ti eisiau tapo allan? Be sy'n fwy tebygol? Fi yn cael career yn yr MMA neu y Llywodraeth yn cael miliwn o siaradwyr erbyn 2050? Fi'n aderus gyda un o'n nhw. Wel fe fi'n dweud, mae fe yn mynd i bod yn anodd iawn. Mae rhaid pobl deall hefyd, pobl o Cymru. Mae lot o pobl yn dechrau yn siarad yr iaith. So mae'n mynd i bod yn falle pethau sydd yn mynd yn wrong yn ystod yr amser yma, ond mae fe'n mynd y ffordd gywir. Na gyd mae pawb eisiau gwneud i cael tipyn bach fwy o hyder. Peidiwch â bod yn embarrassed i siarad yr iaith yma, a fi'n meddwl bod ni'n gallu cyrraedd yr miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Diolch am ddysgu sy'n taflu punch. Na, diolch o, diolch. Oedd y profiad o gwrdd â Brett yn un diddorol ac yn galonogol. Mae'n amlwg bod boi mae wedi cwffio dros y Gymraeg. Cwffio i ailgydio yn y iaith a cwffio i roi'r iaith ar lwyfan rhyngwladol. Felly os bydd rhywun fel Brett yn dweud wrtho i siarad Cymraeg, fyswn i lot fwy parod i ddefnyddio'r iaith. Ddim achos bod e'n fygythiol ac bod ni'n poeni bod e'n gicio fi mewn, ond bod e'n jyst yn berson normal. Dwi ddim fel gwleidydd neu dossier mae'r Llywodraeth yn gynrychu. Felly fi'n credu bod e'n gyfle eiraidd i'r Llywodraeth cysylltu gyda rhywun fel Brett er mwyn hybu'r iaith. Y gair sy'n cael ei ailadrodd lot yw'r gair hyder. Gelyn penna ni yn Cymru yn hun, a mae'n swnio'n cliché iawn, ond mae'r plismyn iaith yma yn mynd allan i gywiro iaith pobl, ddim yn ffordd cadarnhaol, ond mae angen mireinio iaith pobl mewn modd lot fwy cadarnhaol yn ytrach na just marcio i tweets nhw fel bydd athro'n marcio gwaith plentyn. Oedd darllen dogfen y Llywodraeth yn dechrau mynd yn lyfurus. Dim jokes ynddo fe, dim car chase, dim cartoons, ac y blaw am nerds, sa'n gwybod pwy sy'n mynd i darllen e. Os ni o ddifrio gael miliwn o siaradwyr, mae angen dangos bod y iaith yn fwy sexy na chapel, eisteddfodau a rhyw dossiers diflas. A diolch fy ngwaith ymchwil trylwyr, o'na un enw yn codi. Lowry Rose. Mae chynnwys risgé i ddweud y lleia wedi dod â dros i filiwn o ddilynwyr iddi ar TikTok, Instagram ac OnlyFans. Gyda dossier yn fy llaw, is i gwrdd â Lowry i weld faint o effaith cafodd ei addysg Gymraeg ar ei defnydd o'r iaith heddiw. Pryd oedd y tro diwethaf i ti siarad Cymraeg? Dwi ddim wedi siarad Cymraeg ers ysgol. A pam hynny? Does dim gyfle na reswm i siarad Cymraeg. Honestly, I just need more opportunity to speak Welsh. I never get the opportunity because I don't know anyone who speaks Welsh. You haven't even used it on any of your kind of videos at all? No, not at all. Okay, so your relationship with the Welsh language, what would you kind of describe it as now?
Very sad. It's not really there anymore. Did you think like the Welsh language was kind of like forced on you in school? Yeah, definitely. If you spoke English, you'd get told off. So me being a little rebellious child, I didn't really want to speak it then because I was told I had to. My mum wanted me to go to Welsh school. I'm her first child, so that's what she really wanted for me. Ah, yeah, y system addysg. Bod I wedi cynhyrchu rai o fawrion y genedl fel Glyn Wise, mae gen ddi lot I ateb am. Are you aware that the Welsh government are trying to get 1 million Welsh speakers by 2050? No. So what do you think the government needs to do in order to make people aware? I think they could push it more on social media, definitely. They should get, more people involved, like people like me or other Welsh creators, and they could definitely push the Welsh language more. Do you think that the language can be made, I don't know, like sexy and appealing to people? I've never seen it be sexy or appealing, but that sounds interesting. I know that you're on OnlyFans. Is there a market for Welsh-only content on there? Definitely, yeah. I have a friend who actually uses the fact that she's Welsh to get more subscribers. Do you think so there is a market for it, definitely. Do you think some people have a Welsh kink? I think they might. Would you be interested in doing some more Welsh content? Yeah, definitely. It's just the confidence. I wouldn't feel confident that my sentences were correct. Well, I've got an offer for you. Okay. Would you be willing for me to help you with some Welsh content on OnlyFans? Absolutely. I'm actually doing a photo shoot today. Do you want to come? I'd love to. I'll give you some Welsh tips if you want. Thank you. Oedd hi'n teimlo fe'r amser perffaith I pitio'n syniad am y glamour empire cyntaf Cymraeg, S4 Sex. Do you reckon we can get kind of a Welsh babe station on S4C? I think that would be brilliant. I would get involved in that. We'll put it on S4C, we'll put it on the Cymru, we'll put it on Golwg. You could be the face of Welsh language glamour modelling. How does that sound? Wow, I'd be honoured, to be honest. Brilliant. I actually would. Let me know. Ymerodraeth glamour a gwahoddiad I photoshoot, business lunch hynod adeiladol. Oedd y photoshoot yn gyfle eiraidd I gynhadu a chyflwyno chydig o Gymraeg yn y gweithio I lwri. O'n I jyst yn meddwl am sut I dweud wrth fy nghariad byddai'n rhannu stafell gyda merch hanner noeth. Cymraeg yn y gweithle. Cymraeg yn y gweithle. Ie, fan hyn. Is this on lot? Voila. O'n I erioed I bod I photoshoot glamour o'r blaen. Fi'n mwy o foi landscapes fel arfer. A fi'n dieddol yfed lot o ddŵr pan fi'n nerfus. Shmai, iawn! Shmai? Wel, neis iawn. Yeah, great, gwych. I think you should wear one of these too. I think I'd look great, wouldn't I? Dwi yma I helpu. Os ti angen unrhyw beth, just gyfynna I fi. Ciogi, diolch yn fawr. Dim problem. Yeah. Ath I syth mewn iddi, dim Willy Bowan. So dyma favourite outfit ti? Yeah. Rhwyd Pysgota. Dyna enw. Rhwyd Pysgota. Rhwyd Pysgota, fishnet. Sexy. Like Na. Well, we're having a conversation in Welsh. Hey! Credu wrth i'n dechrau deall be ni'n trio neud. Samser da I adl fy jokes ieithyddol lifo. Ti'n credu bod y pobl pan maen nhw'n cael sex yn Gymraeg, bod nhw'n treiglo? Yeah, di dal bach yn gynnar yn ein perthynas am jokes treiglo. Nath nhw holi fi wneud rhywbeth technegol. The lamp is in like the... O'n I ddim yn barod am hyn. I'm tall enough to get it, but sure thing. Oh God, Okay. Is it attached? Ar ôl iddyn nhw sylweddoli bod fi ddim lan i'r dasg, nes I just ymuno yn y siwt. 2, 1, Saunders Lewis! A dyna fi'n band o gael unrhyw grant cyngor llyfrau yn y dyfodol agos. Ie, beth yw enw'r symudiad yna? The Scorpion. The Scorpion? Dwi'n gwybod beth yna'n Gymraeg. O'n I hyd yn oed ddim cofio'n enw erbyn hyn, heb sôn am Lyffantod y môr. Yn llawn nerfs, o'n I eisiau malu'n cachu'n llwyr. Sa'n siŵr pam o'n i'n meddwl bod eisiau clywed be ni arfer gwisgo lan fel pan o'n i'n iau. O'n I well into pirates pan o'n i'n llai. I had like 4 different pirate costume pan o'n i'n llai. Cowboy was another favourite of mine. The Power Ranger. Oedd hi'n awyddus I chwanegu tinco Gymreictod, a phwy oeddwn I stopio I. Dydd Gildewi wedi dod yn gynnar. Ti di I modifio would fe? actually go out like this. Ti'n credu ar ôl hyn, bydd confidence ti am siarad Cymraeg ychydig yn fwy? Yeah, dwi'n meddwl. I'd forgotten even how to speak Welsh, and now that you're speaking to me in Welsh a bit, I'm going to do it more. Falch yn glywed, Yeah, y pethau. O, o'n I mor browd. Un ffordd o achub y Gymraeg. Be? See Cymru. Ie, mwy o luniau.
Gyda pethau mynd mor dda, oedd da fi un ffafri holi hi. Ti'n credu allai di wneud y tudalen, y dosier yma yn sexy? My trio. Miliwn o siaradwyr, here we come. Ti eisiau covering? O, unrhyw beth, darllen act fel ti'n really enjoyo fe. Job done. Nes i adael yn weddol flustered, ond ymlaen i wlad y gan. Nes i drefnu chwarae bach o Scandinavian darts gyda'r band dwyieithog Bandicoot, i weld sy'n canu yn y Gymraeg werthau, a hefyd cael bach o classic SRG bands. Snog, Mari a Fwyd, papur wal, y subs neu mell. Void mell. Snog, papur wal, Mari, sub. Pam bych chi eisiau canu yn y Gymraeg? Sdim lot o arian i wneud yn diwydiant. Pam dewis? Wel, oedd e ddim yn really yn dewis yn credu. Oedd e jyst i digwydd, really. Oedd e jyst i digwydd. Fi'n meddwl y drobwynt oedd mynd i prifysgol weili. O'n i'n teimlo bod ni'n colli mas o'r stuff oedd yn digwydd yng Nghymru, a ni'n talu mwy o sylw pan o'n i mas o Gymru na pan o'n i actually fyna. Immediate radicalisation, bach chi'n croesi'r pont. Felly... Fuck, mate. Get in, man! Be yw'r peth gorau yn fod mewn band o Gymru? Mae fe'n rhoi lot o hyblygrwydd o ran beth chi'n gallu sgrifennu am. Bod ni'n just gallu swapo rhwng y ddau iaith. Mae kind of trad yn y ddwy maes dyn ni. So ni really ynglwm yn llwyr dy'r scene Gymraeg, a so ni just yn band Saesneg chwaith. Ni dy cymysgedd o'r ddau beth. So fe, os chi'n methu odli yn y Saesneg, chi eisiau odli gyda rhywbeth yn y Gymraeg, and vice versa. Mae lot o hynna'n eitha Abertawe yn kind of wedi diffinio gan y dwyieithoglwydd yna. O fi wedi colli Edwyn bach, fi'n mynd i coleg a just siarad Saesneg y holl amser. Fi'n licio fel hanner Cymraeg, hanner Saesneg, achos mae'n hefyd yn dweud stori ble chi wedi dod o. O chips a rice, half and half. Pam hyn? Be'r peth gweithaf yn fod o fand o Gymru? Perspective yw, dim ond pobl sy'n fewn Cymru sy'n gallu siarad Cymraeg sy'n mynd i gwrando arna chi, neu beth hwnna. A just gogs i'r bobl na? A just gogs i'r bobl na, ie. Mae fe just, dyw hwnna ddim yn wir. Mewn unrhyw iaith arall o dros y byd mae pobl yn gwrando ar cyda'r Ffraneg neu cyda'r De America, beth hwnna. A dyw iaith ddim yn really, dyw hwnna ddim yn obstacle i gallu mwynhau neu beth hwnna. So chi'n dod o Abertawe? Caerdydd, ie? Band gweitha Cymru all time? Stereophonics. Mae'r Llywodraeth yn ceisio cael miliwn o siaradwyr efo 2050. Mae'n rhoi llwyth arian mewn i dramau, llwyth arian mewn i awduron. Chi'n credu bod y Llywodraeth yn ei digon neu wedi cael handouts o'r Llywodraeth ddim yn very rock and roll? O ran fel, so chi moyn cael y Llywodraeth yn commissiono rhywun i sgwennu can am whatever, you know, miliwn o siaradwyr. Mae celf a cherddoriaeth o stuff yn tueddu o ddatblygu'n fwy naturiol a mwy effeithiol pan ffigur awdurdodol yn cael lleiaf i wneud efo. Ond eto, fi'n meddwl mae rhywbeth fel y iaith, mae fe angen cael ei kind of amddiffyn yn y ffyrdd yna, fi'n meddwl. Mae fe gofod cael policies sy'n cefnogi. So chi'n credu bod cerddoriaeth mynd i fod yn rhan kind of hanfodol mwyn hybu mwy o bobl i siarad Cymraeg dydd i ddydd? Fi'n meddwl yn sicr, ie. Yn y 90au hwyr, The Super Furries a Gorkies, Devolution digwydd yr un amser. Mae rhywbeth i ddweud fi'n meddwl am moment diwylliannol hwnna. Fi'n hoffi credu bod ni'n rhan o mudiad tebyg, chymod, nawr. Oedd rhaid i'r boys adael achos bod gig dyn nhw, ac o'n i'm eisiau neb golli bus na cholli pen. Ond nath Lowry gysylltu yn gweud bod ni'n gweithio heno. Nath hi sôn rhywbeth am dawnsio. Fi'n joio chydig o glocsio. Felly, yn enw'r Gymraeg a Saunders Lewis, is i draw i weld sut mae'n dod ymlaen gyda'i Chymraeg. Ai mor annoying mae wedi bod fi'n siarad Cymraeg? Ddim that annoying i fod yn honest. Brilliant. Mae wedi bod yn hwyl. Mae wedi bod yn hwyl? I feel like I have more confidence than before. Brilliant. So yeah, I've had a really good time. Be yw'r peth gorau am siarad Cymraeg? Y balchder dwi'n teimlo. Dwi'n caru siarad Cymraeg. So ti'n gweld dy hun yn defnyddio'r Gymraeg yn fwy yn y dyfodol? Yeah, na i tria. Gobeithio, ie. Ond os ti byth angen help, ti'n gwybod beth dwi? Allai helpu ti mas gyda unrhyw negeseuon sy'n dod yn y Gymraeg. Yeah, well, ni'n besties now. I'm going to try and speak more Welsh with my friends and hopefully build more confidence with it. And I'm actually really excited to interact with my followers more in Welsh. I already have. I'm going to try and encourage more people to speak Welsh. Mae profi digon o Lowry wedi bod yn un galonogol iawn, achos bod fi'n gweld pobl fel Lowry, pobl sy'n mynd drwy y system addysg, yn cysylltu'r iaith Gymraeg gyda awdurdod, ond mewn ychydig o sgyrsiau, ychydig o ddyddiau a treulio amser gyda mae hyder i'n cynyddu.
Mae'n cofio lot mwy na be mae'n rhoi credit i'w hun. Mae gallu yn y Gymraeg gymaint gwell na be mae'n credu ar y dechrau. Felly, mae yna bosibilrwydd o newid enfawr o ran agwedd bobl tuag at y Gymraeg os y bobl na yn digon parod i'w cefnogi nhw. Os byddai yn y Llywodraeth, fyswn ni'n gweld y berthynas mae gan Lowri gyda'r iaith, a mae angen cymeryd camau nôl a newid y system mwyn wneud y iaith yna yn rhywbeth mae pobl yn fodlon ac yn gallu ac yn ddigon hyderus i ddefnyddio dydd i ddydd. Ac wrth ddarllen y strategaeth yma, dyw'r elfen bersonol yna ddim yn ei strategaeth nhw. Felly os maen nhw yn cysylltu efo rhywun fel Lowri, ond pobl sydd yn personolaethau ar-lein, mae yna farchnad enfawr a mae'r cyreiddiad y bobl yma gymaint fwy na be all y Llywodraeth dychmygu. Yn yr un ffordd o Lowri, o'n eisiau gweld Bandicoot yn ei gweithle. O'n nhw'n headline yn Abertawe, ac yn ôl o sôn oedd newyddion pwysig gyda nhw i ddweud wrthai. Ni'n mynd i Texas, a ni'n canu yn y Gymraeg dros y pond. Ie, mae'n mind-blowing i methu credu. So chi'n chwarae yn South by South-West? Ie. Drwy Focus Wales? Ie. Yn cael ei ariannu drwy'r Llywodraeth? Ie. So mae'r Llywodraeth actually yn neud rhywbeth yn iawn am... Pan mae diwydiant fel mae e nawr, lle mae bands methu wneud braidd dim ar y National Cyddoriaeth, mae cael y cefnogaeth yna o'r Llywodraeth, cefnogaeth ariannol, it's make or break, really. Pŵer Cyddoriaeth Cymraeg a unrhyw celf, art Cymraeg, pan mae fe'n taro chi yn y galon, na lle mae fe'n neud mwy ar wahaniaeth. A chi'n gwybod fel ydw i, unwaith fi'n gweld microffon, fi ffili helpu'n hunan. Iawn, Abertawe, chael os o'n dda. Make some noise, please. Technically, I'm here on official government business, but that's not very rock and roll, is it? We've got pleser bright ag yn ryddedd o gyflwyno band gore, Swansea's best band, maybe the best band in the whole of Wales. Dyna'r Bachaswni, Bandicoot. Reality Bandicoot yw reality gymaint o bobl yng Nghymru. Dyn nhw'n yn ffrostio yn y ffaith bod nhw o Gymru neu mae'n gallu siarad Cymraeg. Maen nhw'n defnyddio fe mor naturiol. Maen nhw'n symud o'r Gymraeg i'r Saesneg. A dwi'n falch bod band fel na yn bodoli ar y foment ac yn rhoi'r Gymraeg ar sylfaen rhyngwladol. Mae probably mynd i ymfflymychu lot o bobl, mae well gael pobl sy'n fodlon yn siarad Cymraeg a Saesneg na pobl sy'n siarad Cymraeg o gwbl. Reality gymaint o bobl, enwedig yn y de, yw mae hunaniaeth nhw ynglwm gyda dwyieithrwydd. Be mae Bandicoot yn gwneud yw maen nhw'n dangos yr hunaniaeth na drwy ganu. Dyna yw gwirionedd Cymru. Dyn ni'n wlad ddwyieithog. A os ydych chi eisiau cyrraedd y targed 1 miliwn, ydych chi eisiau cael mwy o siaradwyr Cymraeg, mae'n rhaid chi ymfalchio bod y iaith yn datblygu, bod y iaith yn plethu gyda'r iaith Saesneg, a bod bandiau'n canu yn Saesneg ac yn Gymraeg. A dyna fe mae Bandicoot yn ei pen draw, maen nhw'n ymfalchio yn eu hunianiaeth nhw. Felly, ffwciwch chi plis mewn iaith. A dyna ni, dyna ddiwedd y stori, ac yn doedd hi'n stori dda. Bedir, ti di ddod gyda fi photoshoot nesa, Lowri. Dych chi'n barod am yng nghasgad, Be? Na? Dych chi di blino? Dych chi eisiau mynd i'r gwely? Tebyg i ymateb y Llywodraeth pam nes i geisio gyflwyno yng nghasgled iddyn nhw. Sdim yn ffocin gwrando na fi. Ond y dywedodd Llyfarydd dros Llywodraeth Cymru, mae'r Gymraeg yn perthyn i ni gyd, felly rydyn ni'n cefnogi nifer fawr o bethau sy'n rhoi cyfle i ni ddod at ein gilydd yn y Gymraeg. Enghraifft, Dydd Music Cymru, yr Eisteddfod Genedlaethol, yr Urdd a Thafod. Gyda'n cwricwlwm newydd, ein bwriad yw y bydd pob dysgwr yn gadael yn system addysg yn falch o'i Cymraeg ac yn awyddus i'w ddefnyddio. Rydyn ni'n buddsoddi cyllid sylweddol yn ein system addysg gan gynnwys creu darpariaeth trochi hwyr newydd a 30 miliwn o lenni mwyn adeiladu neu ehangu capasiti ysgolion Cymraeg. Doedd y ffrindiau ddim eisiau gwrando arna i, na'r Llywodraeth, a gan bod fi'n hunan bwysig a wedi dileu Twitter, o'n eisiau cynulleidfa, o'n eisiau siarad i Gymru gyfan. Ac yn enw newyddiaduraeth, nes i geisio ffeindio allan os oedd fans rygbi pist yn barod i werthfawrogi theatr avant-garde. Hanner Gymru, mae yna filiwn ar y gorwel. That lost language that you're speaking, it won't be here in 50 years.
Dyna fe, y posmon, y blismon, un llaeth, a phawb arall sy'n dweud wrthai pan maen nhw'n clywed fi siarad Cymraeg gyda mam a dad. Fi wedi cael fy mrathu, fy mwlio, fy mwrw, a sy'n fi'n gwrthod gadael i'r mamiaeth farw. Edrychwch bryd ni nawr. Da ni yma hyd a mae Llywodraeth eisiau mwy ohono ni. Ond mae'n hawdd gosod targed 30 mlynedd yn y dyfodol, ond mae rhaid i Gymru dorchu'n llewis er mwyn cyrraedd y nod. Mae gen i freuddwyd. Cymdeithas, dethau ganu yn y bore, canu yn y llawn, a cwffio gyda'r hwyr i gyd yn y Gymraeg. Mae Utopia Cymreig ar y gorwel. Mae rhaid i ffeindio'i llais a meddwl tu hwnt i'r bocs. Mae rhaid i fod cenedl helpu eraill i ffeindio'i llais. Nid drwy meimio, ond drwy siarad. Drwy gyffio cau a canu, mae 1 mewn miliwn yn troi mewn i miliwn mewn 1 miliwn. Diolch fawr iawn. Nailed it.